Ripengrang, sakantikon rimchaksoa, da·alde dingtangmancha brother Theophil Nokrekni agananirangko knana gita man·gen aro mai obostarang ong·engachim Bangladesh-o, ua Bangladesh obostani gimin Theophil Nokrek namen agananga, rongtale bia aganangaha, uarangko an·ching da·o knana gita man·gen. Mai situation-ni gimin, mai a·selni gimin, da·o kajia golmal obostarang ong·engachim. Ua gimikko da·o adita bia an·tangni ma·sina gita bia Theophil Nokrek talate on·angaha. Hai an·ching da·o brother Theophil Nokrekni agananirangko aro uiatanirangko an·ching knae ra·angskana. Sakantian video-ko bon·e niangpachina aro na·a da·osa gital ong·e angni channel-ona re·bagenchim ong·ode subscribe ka·na, like ka·na, gualpanabe dakchake donangpabo, sakantikon mol·molata. Hai da·o video-ko joljol nie ra·angskana. Ripengrang, sakantikon rimchaksoa, anga Theophil Nokrek, Bangladesh-oni, Dhaka, Bangladesh-oni. Ia Bangladesh-ni ia political situation, power situation, uarangko aganatna ia angni ripeng Josh Blogger, Josh Momin, ia Shillong-chi donggipa, ua on·tisa mol·molata, uni giminsa anga ia video da·alo ia record ka·enga. Ia Bangladesh-o ia Prime Minister Sheikh Hasina resign ka·a ia 5 tariko August-ni. Uni resign ka·ani ja·mano ia mass people ia bini dongram nokgipa ia Gono Bhabono ia gimik mande re·bae ia loot ka·a, nokrangko pe·a aro ia Parliament House-koba pe·a aro bini ia office-koba pe·a. Maina gimin ia situation ong·a, uarangko anga kan·dike aganatgen. Ia Bangladesh-o ia A·chikrang donga 2 lakh. Sak 2 lakh A·chikrang donga, indiba ia Dhaka city-o donga, ia capital city-o donga 30,000. Ia 30,000 A·chikrang safe donga, da·oba mamungba ong·kujaenga. Angade chanchia A·chikrangni mamungba ong·jawa, ia indiba chinga chanchia, ia government change-ni gimin A·chikrangni inoba on·tisa pressure ba mamung mamungni pressure ong·naba gnang. Ia border jolo A·chik donggiparangba da·oni dipete safe dongkuenga. Ia Khasirangba safe dongkuenga. Ripengrang, ia maina gimin ia movement ong·a, maina gimin resign ka·a? Iade ia service, government service-ni reservation-ni giminsa ia movement-de ong·a against government. Ia Prime Minister Sheikh Hasina, ia 2018-o student-rang movement ka·a ia government reservation-ko cancel ka·a, ia reform ka·ana am·e. Ia 56% seat ia government service-o reserve donga. Uni gimin ia meritorious student-rang ia government service man·na bilongen neng·a. Ia student-rang demand ka·a ia reservation-ko on·tisa reduce ka·na nangno ine, reform ka·na nangno ine demand ka·a 2018-o. Ia demand ka·ani gimin ia Prime Minister ka·o nange ia reservation-ko, total reservation-ko cancel ka·ata. Student-rang demand-de dongamo reform ka·na, indiba ia Prime Minister cancel ka·ata ia 100% in meritorious. Uni gimin ia freedom fighter-rangna 30% reservation dongamung, aro ia jela quota, jela reservation dongamung 10%, 10% dongamung women reservation, aro dongamung ia ethnic minority, uarangna 5%, disable-rangna dongamung 1%. Ua cancel ong·ani gimin ia freedom fighter-ni bi·sarang, so·orang ar service man·jajok, aro jela quota, ua women quota, ia indigenous, ia ethnic minority quota, ia A·chikrangba dongamung, ua ethnic minority quota-ode. Iarangba cancel ong·mani ia service-rang man·jajok. Ia problem-de ong·jok, cancel ong·ani ja·mano ia 2024-o, ia bilsi ia June jao, ia freedom fighter-rangni bi·sarang ia High Court-o writ ka·a. Writ petition ka·ani gimin High Court verdict ronna ia June-ni 5 tariko ia Bangladesh-o ia reservation da·oba government reservation cancel ka·gipa da·oba revive ong·jok. 30% reservation ia freedom fighter-ni bi·sarangna aro so·orangna da·oba reserve ong·taijok. Uni gimin ia student-rang ka·o nange ia demand ka·a reservation reform ka·nani. Ia government mamungnaba knaja, government uarangko deny ka·a, government ia agana iade High Court-ni issue, iade government-ni ong·ja, High Court declare ka·jok, chingade amachim ia reform ka·na cancel ka·a, indioba ia High Court ka·ada, iade High Court-ni subject ine agana. Student-rang indioba iarangko manija, student-rang agana, ia chingade indioba reform ka·na nanggen, chingna service-ko, ia government service-ko reform ka·emna chingna on·bo. Chingade cancel-ba am·ja, chingade revive-ba am·ja, reform ka·na agana. 10% reservation-ko am·a, total. 90% meritorious. Government indioba knaja, government ia movement-ko control ka·nani, ia government-ni student wing, Chhatro League, Chhatro League-ko isong use ka·a, use ka·e Chhatro League-rang ia movement ka·giparangko bilongen doka aro gochichipa, ia me·chikrangkoba, chatrirangkoba doka, isongko chadengna on·ja. Ia July-ni 15-o bilongen ia student, Chhatro League-rang isongko attack ka·emna bilongen sa·dikata man·a. Indioba ia student movement-de stop ka·ja. Student-rang ia 16 July-ko complete shutdown declare ka·e whole Bangladesh-ko ia shutdown ka·a. Whole Bangladesh shutdown ka·ani gimin ia chingni office-rangba close ong·jok aro ia government resist ka·na am·a, isongni police, Ansar, BGB uarangko ra·e resist ka·a. Indioba student-rang bilongen dakani gimin, student, guardian aro gipin gipin professional-rang, lawyers, journalist uarangba, ba cultural activist uarangba demand ka·a, student-rangko support ka·a. Ia